Les volets claquaient, sous la bourrasque glaciale, envahissant la vieille maison d'un écho sourd. À l'intérieur, dans le hall désert, le plancher grinçait sous les pas pressés de Léo, venu passer la nuit chez son oncle qu'il n'avait pas vu depuis des années. Les portraits accrochés au mur le dévisageaient, leurs yeux peints semblant bouger quand il passait. Il s'arrêta devant l'un d'eux, un enfant au sourire figé, dont la croix gravée au front l'intriguait. Lyman indiquait une petite plaque en laiton. Un murmure plaintif s'éleva derrière lui. Léo se retourna, personne. Le couloir, éclairé seulement par une ampoule vacillante, semblait s'étirer à l'infini. Une porte entr'ouverte laissa échapper un souffle froid, comme un appel. Il entra dans la chambre et découvrit le lit défait, les draps retroussés, comme si quelqu'un s'y était levé à la hâte. Sur la table de chevet, un jouet ancien, un cheval de bois, se balançait doucement sans fil apparent. Léo tendit la main. Le mouvement cessa net. Un crissement, cette fois d'ongles raclant le bois, résonna. Le cheval pivota, ses yeux de verre tournés vers lui. Le murmure reprit plus clair. « Léo, joue avec moi. » La voix était celle d'un enfant, douce et pressante. Un sentiment oppressant serra sa poitrine, comme si l'air même refusait de circuler. Il recula, trébucha, et tomba contre le lit. Le cheval se décolla de la table, lévitant quelques centimètres au-dessus du sol. Ses pattes hochèrent la tête en un balancement sinistre. Puis le silence. Seule la pluie frappa contre la fenêtre. Léo, le souffle court, se redressa. Le cheval reposait à terre, immobile. Il voulut souffler un soulagement, mais un grésillement parcourut soudain la pièce, et les murs semblèrent suinter une fine rosée noire. Un rire cristallin, strident, vibrant contre les os, emplit l'espace. Les murs se mirent à palpiter, libérant d'innombrables petites mains osseuses qui s'agrippaient au plafond. Les fissures dans le plâtre s'élargissaient, vomissant un nuage de poussière sombre. Léo figé n'osait plus bouger. Les mains glissaient le long du mur cherchant à l'atteindre. Il distingua, dans le halo tremblant de l'ampoule, des visages difformes apparaissant derrière le papier peint déchiré. Des enfants, leurs traits tordus par l'agonie, qui murmuraient tous en chœur « Joue avec nous ». Le cœur battant à tout rompre, Léo bondit vers la porte, mais celle-ci claqua devant lui comme retenue par une force invisible. Le rire monta à un crescendo infernal. Alors, comme aspiré, il sentit une traction rugueuse à sa cheville. Il glissa sur le plancher, tiré vers l'ombre grandissante au pied du lit. Un dernier coup d'ampoule, un crépitement électrique. Et tout s'éteignit. Dans l'obscurité totale, on n'entendit plus que le ressort grinçant du cheval de bois, jouant tout seul sa mélodie funèbre.